I'm gonna make ลาวใส่อัวค่อยเสร็จใส่อัว This is ground up pork This is ground up pork belly สิ่งบดหมูสิ่งสั้นๆบดI'm gonna put fish sauce ค่อยสิใส่น้ำปลา Now I'm gonna put oyster sauce เดี๋ยวนี้ค่อยสิใส่น้ำมันหอย Fermented fish sauce will be added in สิตื่มปลาแดกใส่ This is MSG อันนี้มันแป้งนัว Adding on the cooked rice that has been soaking ตื่มเข้าซุปตัวแซ่น้ำเมียนแล้วนะAdding all the vegetables, herbs and spices ตื่มผักกับสมุนไพรอย่างใส่ The ingredients I will leave it in the description ของปรุงอย่างใส่ขอจะเอาเมียนใน description Time to mix everything up ยำป่นอย่างเบิดIt is very aromatic มันหอมดีขนาด Have to be patient and take your time ใจเย็นๆเฮ็ดซ่าๆ I am going to get a lot of sausages out of this ค่อยสิได้ใส่อัวหลายกับนี้How does it look เบิ่งเป็นจังได Do you make your ใส่อัว like this too เจ้าเฮ็ดใส่อัวหมดนี้บ่ Everything is mixed all in now ไอ้หยังกระปนกันดีแล้วI like a lot of pork skin in my ใส่อัวค่อยมักหนังหมูในใส่อัวต้องค่อยหอดยามยัดใส่อัวแล้ว It's time to stuff the ใส่อัวYou have to do it slowly or else the casing will bust ต้องให้ช้าๆเขาจะใส่มันสิแตก How do I look? This is my first time making ใส่อัวค่อยเบิ่งไปจังใดอันนี้ครั้งแรกค่อยเฮ็ดใส่อัวI think it's looking pretty good ค่อยคิดว่ามันเบิ่งดีอยู่ The ใส่อัว is pretty big อันนี้ใส่อัวมันก็ใหญ่เติบHow do you make your ใส่อัวเจ้าเฮ็ดใส่อัวจังหวัดใด
let me know in the comments บอกค่อยใน comment how does my ไส้อั่ว look ไส้อั่วค่อยเป็นจังไดThese are the smaller ones that I made อันนี้มีตัวน้อยค่อยเฮ็ดThese ไส้อั่ว are frying up pretty nicely ไส้อั่วตัวนี้ทอดเบิ่งดีๆThey're cooked and sliced up สุกแล้วแล้วค่อยซอยเม็นละ Thank you very much for watching my video ขอบใจหลายเบิ่งวิดีโอของข้อย Don't forget to like and subscribe อย่าลืม like กับ subscribe